Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, indik kasus COVID-19 Bali tanggal 24 Juni warsa 2022 kauningin kantun ageng. Wilanganipun ngakehang saihang sareng rahina sadurungnyane sane wantah mungguh ring wilangan 56 diri. Nanging rauh mangkin nenten kauningin pasien padem. Selanturnyane ngenenin pasien kenak wenten maweweh kantos 20-an diri. Anut saking dari data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pawewehan kasus inucap kantos 59 diri. Dadosnyane wilangan kumulatif kasus COVID-19 Bali langkungan 150.000-an diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 33 diri, raris Denpasar 15 diri, Gianyar limang diri, Tabanan petang diri, Jembrana saha Karangasem suang-suang wantah diri. Selanturnyane wenten tetiga kabupaten kota sane nenten nguningayang pawewehan, luire Bangli, Klungkung miwah Buleleng. Asapunika taler pasien kenak wenten 23 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk sia diri, Gianyar miwah Denpasar suang-suang limang diri, Buleleng kalih diri, Tabanan saha Klungkung suang-suang wantah diri. Kawentenan tetiga kabupaten kota, Tabanan saha Klungkung suang-suang wantah diri. Kawentenan tetiga kabupaten kota sane nenten nguningayang panincapan pasien kenak inggih punika Jembrana, Bangli miwah Karangasem. Raris kasus aktif kauningin sama 50 diri. Manut Sekretaris Satgas COVID-19 Bali Made Rentin, kasiagaan 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat ring makasami kabupaten kota, tur kapasitas isoter sane kasiagang wenten 739 genah.